Сунтаарга ГАИ үлэһиттэрэ улахан уйуктаах массыына алдьанан турарыгар көмө буоллулар. Суоппар махтала муҥура суох. Суолга сэрэхтээх буолууга ыҥырар бэҕэһээҥҥи быһылааны көмө туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова-Кабельянова сырдатар. Бэҕэһээ Аллаҥа аттынааҕы федеральнай суолга 995 километрдээх сиргэ улахан уйуктаах Мерседес массыына алдьанан хаста чаас турбут. Халлаан тымныытыттан массыына туормаһын тутар систиэмэтэ алдьанан, кэннин араамата быстан, суоппар нэһилиэккэ киирэн көмө көрдөөбүт. Онуоха ГАИ үлэһиттэрэ түргэн кэм иһинэн көмө оҥорбуттар. Обращайся гынааттын кэннэ мы приняли решение проехать, посмотреть массыына туга алдьаммытын. Ол кэнниттэн массыынаны транспортный данное транспортное средство алдьанан турарын уже самостоятельно кыайан айаннаабатын көрөммүт начальникпыт ону истэн автодор Сунтаарга көмө көрдөһөн бары бииргэ эйэлээхтик массыынатын буксируйдаан автосервиска дьон биэрбиппит. Тимир көлөнү нэһилиэнньэҕэ киллэриигэ Сунтаар Автодор тэрилтэ буксировканан көмө буолбут. Тэрилтэ маннык көмөнү куруутун оҥорор. Бээһэҥ туохха то биһигиттэн погрузчик баран көмөлөспүтэ аддьанан муостаты тутугу аддьаммыт этэ онно бараммыт көмөлөспүппүт погрузчигынан соһон аҕалбыппыт хаар түһүүтүгэр халтарааннарга улахан массыыналар эмиэ хоппордар халты туттаннар охтон түһээччилэр ууллааччылар онно баран регулярно эмиэ баран көмөлөһөөччүбүт. Суол күчүмэҕин көрсүбүт суоппарга гостиница булан биэрэн массыынатын авторитет тэрилтэ сылаас гарааһыгар туруоран билигин өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Суоппар Шарап Алидаров Мирнэй таас үрэҕиттэн Москватыгар төннөн иһэн маннык быһылааҥҥа түбэспит. Уонна Сунтаар дьоно ГАИ үлэһиттэрэ сүрдээҕин көмөлөстүлэр диэн махталын тиэрдэр. Ехал, поехал Тас-Юрах, оттуда обратно ехал. Упал это аккумуляторный отсек. Из-за него порвал трубки и остановилась машина на тормозах. Благодаря начальнику ГАИ Сахаяну Анатольевичу, вот я оказался здесь в теплом боксе. Таких людей, конечно, мало, честно сказать. Очень большое спасибо ему, еще отблагодарим. Өскөтүн суол саахалыгар, ол эбэтэр араас быһылааҥҥа түбэстэххитинэ хайаан даҕаны 112 нүөмэргэ эрийиҥ. Уонна биллэн туран курдук бэйэ-бэйэҥкини кытта өйдөһүҥ, күүс-көмө буолуҥ, ханнык да түгэҥҥэ илиигитин уунуҥ. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар улууһа.